Autoridade local suku Aitemua preocupa com condição estrada, tamba dificulta a comunidade onde lori produto ba mercado. Timor-Leste ukun antina ruanulu ona, mai be komunidade se continua halerik ba infraestrutura básica, hanesan estrada, eletricidade, no bemos. Situação ne acontece ba komunidade e suku Aitemua, posto administrativo Turiscai, município Manufahi, tamba o condição estrada nebeat dificulta a comunidade e suku refere a tu desenvolver moris. Tamba ne se fisuku Aitemua recomenda ba governo, lihusi Ministério Obras Públicas, a tu tal consideração ba pedido nebe autoridade local suku refere a to ona. Recupação nebe mau durante a sura, nebe ka liliu estrada, nebe ka agora down, afeta bote la baia comunidade, sira a tu sira lore, sira ne produto. Rutu atau asis supaya mercado dia. Iya fulang kotu hau ne karta ame kunjuntu hamotu ko suku Fatin Hat Aitemua Mindelo Tutuluru Manumera agora darau ame karta iha ona Sua Excelência Senhor Ministro Obras Publik i karta mos ame dirije ona bahia Sua Excelência Primeiro Ministro ne Fatin Dogora makasih dau ketan resposta. Kondisi istirahat nebe maka afeta teves siramos dar rumah produk sini balu bele sir lori basis sumber karuri i balu sira bele istragus det hori fohan animal sira istrada basu kukuru tu agora hari bamai hanisang 75% hanisane bele tiona tamba ita kumpara ho ulu lah hanisang agora tamba ulu katu mai merkadu karik kuda mos la bele mai bagora kareta bele bamai. Suku Aitemua ia aldeia rua composto husi aldeia Laklo no Furaklau ho umakai besik atus rua no total populasang hamutuk rihung ida tolunulu resing ida. Efizene Babu, Lamberto da Silva, GMN.